Pour le quatrième exercice, il faut un ballon de baudruche ordinaire qu'on trouve à peu près partout dans le commerce. On le gonfle en soufflant fort une première fois, puis on recommence tout de suite. Donc 2 à 3 fois. Ça a l'air simple, mais vous verrez à quel point ça fait travailler. Avec cet exercice, ce ne sont pas seulement vos poumons qui sont mobilisés, mais aussi, comme je viens de le remarquer, les muscles de votre bouche et votre gorge. C'est justement ce renforcement qui fait que les voies respiratoires, avec des muscles plus forts, sont plus toniques et s'affaissent moins facilement la nuit.